ianna te anu, batu suluta Matius dio, anna disiapa tu isi sepu ta male persembahkan lako ke denni, ya kita eko tae to. Jawa Tengah. Oke. Iya, tarappa' sattu. Sakka' sadia burana padang la tatarima sola nasang. Melo ke tarappa' sattu, ta massambayang. Lan mai te tarampak kamasussan, lu ba'ba to'doan uai mata, o Puang. Tuara'kan ussa'bu rara'i tu diona sanga madatummi. Mengkara'pa mati' olo mala'bi'mi, Puang. Tumangi'kan tu umpeara'ki, pi'tuk a'ganki, Puang. La sisarak te batang rabukna injo ambe'ki. Patontong manassa kumua mitunduikan, mipassakkekan, sia mipamatoto'kan unnolai te mai a'gan. La'biraka lako mintu' anak ampo sile' to barra'na sia rapu masussa. Ammi pamanassai lako kami sola nasang, o Puang, kadammi. Kitolo' talinga mendadi pa'pamatoto' lako mintu' rapu. Moiraka nalan a'gan kamasussan te mai tomatuangki siulu', pakala umpassakkarangkan burana padang, ma'rupa kande sia uai diru'. Pamatoto'kan, o Puang, denno upa'. Angki ma'din umpatarru'i te mai a'gan, ullingkanni te mai katuoan, belanna untarimakan pa'passakke lu dio mai kalemi. Iake pantan sulekan, o Puang, mitunduikan lako pa'lalanan. Tontong dukakomi umpassakke mintu' rapu, la'biraka la unnanta inde batang rabuk lako inan kapelayoan. Miperangikan Puang rampokan ma'kurre sumanga', umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo oto'na katuoangki. Amin. Ibu Pendeta Kornela Fatma Rambulangi. Jadi totemo ko tatarima tu kande pa'kamase, apa ko ta'sa ko kumande, ma'puasa na aku kello, jadi bisa na aku mande. Jadi sementara komi kumande ko la kuhibur komi laku rohani. Ko kusanga ta'mara ko lambe kalandoi to khotbahku. Belanna ko napokada Ibu Pendeta nina aku mua, iate almarhumah sola almarhum Nenek Ipang sipakaboro' tonno to. Jadi mendadi pa'pakilala duka lako kita sola nasang to kumua, iatu kita to denna pasanganta, tapakaboro'i tu pasanganta. Oh, jadi nakua tu lagu, nakua, "Kukasihi kau dengan kasih Tuhan, kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, kukasihi kau dengan kasih Tuhan." La tatandai sola nasang kumua, iatu suruga la taparannu ko lan penaanta. Ya, ianta sipakaboro' lan te lino iamo ia suruga to. Apa iake maruna kabangki iamo ia to tu naraka. Apa dipokada duka lan Yehezkiel 33 ayat 11, firman Tuhan katakan bahwa, "Aku tidak mau kalau ada orang mau masuk neraka, karena neraka itu disediakan untuk setan dan dosa." Oh, jadi, moiraka dikomale mo te tomatuanta sola dui, apa ko terharu liuna tu napopenani te mai ampo to mate nina, nakua, "Oh ibuku, hatiku pinuki." Mahkota kehidupan te la menantimu di surga. Iate la kupopenani totemo. Mengkabatta'ko sae lako ma'katampakanna. Lan te lino buda susa, buda tongan kamaparrisan. Uai mata buda todo, sara lino tang marende. Ma'patongan lako Yesu, buda tongan tu ealinta. Da mataku' da magia, mate tuo lan Puang Yesu. ditampai kumua, ia deata la turu bang ia tu Puang Yesu, la masannang bangki'. Jadi, sisonda situka' ia tu kamasannangan. Dalam susah pun senang, kita bersyukur. Jadi, susi tu tema tahun baru, tonna tahun 2022, tekun menjalani hidup. Ya. Hidupku, ku ada sobat yang setia, yang senantiasa berjalan sertaku. Masa gelap dibuatnya terang ceria, itulah Yesus Juru Selamatku. Ku tak cemas kan jalan yang lai teri, lewat lembah dan gunung yang terjal, sebab Tuhan berjalan di sampingku, memimpinku ke negeri yang kekal. Oh, kasih-Nya besarlah tiada taranya, dengan rela Dia mati bagiku. Kepada-Nya kuserahkan jiwa dan raga, sehingga rindu memimpinku selalu. Siap corona, kita belum di corona. Iruri. Iruri. Ya. Jadi, ma'din ki mangiru, yang penting taat malama. Ya, taat malama itu, mantap. Bila duka menerpa, janganlah bersedih, jadi Yesus Tuhanmu selalu. Takkan dibiarkan-Nya hidupmu sendiri. Susi radika. Sepu lako to ba'ba to lao, 1475, la dininna la langi-langi domai di Lau Boko. Jadi bisa raka mipamundur lako, saba' jio depan tu oto trek la umpalanganni. Bisa raka mipalele dolo to, 1475 ya. Iyo, dede 1475. Bisa raka mipamundur lako boko to? Oh, bisa, oke. Oh, Pak Yusuf ada, ya. Palanganni lao dako' tu anu dolo, langi-langi lao mai. Palanganni saba' la dipalangan dolo te, tamane palanganni oto trek to. Langi-langina. Iya. Nala ri, sudah mulai tinjau timpangina. Ala mi lao mai. Ya, saya aku sama aku mangura ta ale lao mai to pola-pola. Pak, rombongan Rengkong Belambawe mirip lagi. Ya, itu nyampe. Puang mangka umpabenangki te torroan tomatuanta massola duai, Puang mangka nalai sule sanganna tontong dipudi. Ia ta mali' pulang bendan, mali' nangke te tata bantuan te torroan tomatuanta ta lapa tuan dan pangando. Ta massambayang. La malemo ianta marampa' te batang rabukna ambe'ki, indo'ki, Nene' Ipang massola duai. Puang mangka umpabenanni, Puang mangka unnalai sule, sanganna Puang dipudi. La male diangkaran marampa' sia la male dianna marampa' te batang rabuk lako tu inan mangka nasituru'i mintu' rapu. Dolo la diangkaran, o Puang, memmasekan kumua mitontong untundui te mai torroan tomatuangki sangsiulurangki, tu la male unnanta marampa'i. Dennopa nama'din rampo lako tu inan mangka nasipatui keluarga. Mipasitoyanganni te mai torroan tomatuangki sangsiulurangki dio mai ma'rupa-rupa bala' kasanggangan. Anna ma'din rampo lako tu inan napatu. Iato Puang la nanai untayanni diona karampoanna Puang Yesu tama lan te lino. O Puang, memmasekan mitontong umpamatoto'i te mai anak-anak ampo, le'to barra'na sia mintu' rapu kami sola nasang. Itontong lan kapa'rannuanan mati' olomi, lan untayanni diona karampoanna Puang Yesu tama lan te lino. O Puang, kurre sumanga' tu mintu' pa'kaboro'mi, pandaranammi, sia pa'tunduammi, tu mangka mipapayan lako kami massola nasang. La'biraka lako mintu' rapu sia taummi tu mangka unnala katanan lan te luba'ba iate. Anna ma'din dipanata marampa' te diona sara' lan kuasa sia pa'kaboro'mi. Mitontong pamatoto'i te mai mintu' taummi tu mangka unnala katanan. Ke pantan sulei lako tu inan nanai torro. Napatarru'i diona katuoan tu mikamaseanni. Tenmoto Puang, lako te mai anak-anak ampo le'to barra'na. Tu natorropa lan te luba'ba, la nakaranni sia patarru'i te mai pengkarangan, o Puang, memmasekan kumua mitontong tunduikan, dennopa kima'din la unnangkaranni, sisola te mai mintu' rapu lan pa'kaboro'mi. O Puang, iamote tu diona passambayangki, pengkamoyangki, sia palakungki mati' olomi, mintu'na te kiparampo, umpaparandangan Anak Tungga'mi Yesu Kristus, iamo Puang sia Juru Salama'ki, massambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. Yo, kurre sumanga' lako Bu Pendeta. Iatu la diangka' dolo to matua muane. Bola-bolana to jo. La miala to sapa lantang, la dipasadia petutun doto. Oke, lah. Satu, dua. Satu. Satu, dua, tiga. Tangan, tangan, tangan. Lagi, lagi, lagi. Ya. Satu, dua, tiga. Ya, standby kami, ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Lagi, lagi, Pak. Tidak, tidak, Pak. Miring, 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 miring. Oh, sudah. Oke, baik. Oke, baik. Mana kuah? Betul, Pak, ya. Kena dia mau tu dalu tu melong tu, Pak. Thank you. Hei! Satu, dua, tiga. Makan semuanya, satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Nenek di bawah. Mangkamo dikunci to. Ya, bisa ya. Udah minta maaf kan dia api. Salah. Siapa lagi? Pade, weh. Alat, weh. Iklan lewat. Satu. Apa? Ana makan. Perlu ya. Ade, tampe bami dia tuh. Iya. Siapa ya? Iya, iya. Awas. Ulangi, ulangi, ulangi. Ini yang besar, cepat, cepat. Ayo foto dulu. Oke, siap, siap, siap. Kamera foto, kamera foto. Di sini. Ayo, siap, siap. Mata, mata. Dua. Sama jadi, Bang. Di sini. Sama jadi, Bang. Lagi. Oke, sudah. Belum, belum, belum. Videonya. Oh, Mas, sondai te. Woi, Mas, jangan. Pindah dari kamarnya ma'traktir es teh, tetap melai. Ini sing deh, tadi. Ada sabar bang, ada Bapak Tui. Itu siapa? Itu siapa? Itu siapa? Awas, awas. Banyak sekali. Sabar. Uang 50 itu. Awas. Nah, lari aja, lari aja, 20.